Канаш районӗнче Ҫеҫпӗл вӑтам шкулӗнче тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Михайлов Кирилл, Владимир Харитонов, Ҫил ачи, Пӗркач кӳлӗм ҫил ачи, чупма тухрӗ катаччи, шак-шак кайрӗ мӑрьене, ҫӳҫентерчӗ мӑрьене. Тухрӗ те вӑл ҫул ҫине, вирхӗнчӗ вӑрман енне. Шӑхӑрать хӑй, ши те ши, ун пек вичкӗне пур-ши? Кам чарайӗ пуҫтаха? Пырса ҫитрӗ чӑтлӑха, пӗтӗрнет те ҫаврӑнать, йывӑҫсене ҫапӑнать. Хурӑнсем ура хураҫҫӗ, малалла куҫма памаҫҫӗ. Калака чикӗлнӗ, вӗрене пӳлет чульне. Ҫул ыйтать вӑл шӗшкӗрен, Эс мӗскер ҫӗрле ҫӳрен? Тӗттӗмӗр йывӑҫҫи ашкӑнма чарнать шух ҫил. Ҫӗтсе кайнӑ ҫил ачи, кирлӗ мар, тет кӑтаччи. Ҫӳресе ӗшеннӗскер ҫӗр ҫине выртать хайскер. Хӗрелсе хӗвел тухать, ҫил ачи ыйха путать.